Gada na kan madukayan ang 72 anyos na si Zenaida Bunyaga kan Purok 1 La Purisima Nuevo Ocampo Camarines Sur na halos duwang semana ng paghahanap kan sa iyang mga kapamilya. Alas 10:55 kasuod mang aga Enero 29 kan madiskubre ang bangkay kaini na nagpapataw-pataw sa Pawili River sakop kan Purok 5 Sitio Okyab, Barangay Fabrika, Bula, Camarines Sur. Sigun sa tagapagtaram kan Bula Municipal Police Station, nahiling ang biktima kan sarong barangay pulis na malinig kuta kan pagrugaring kaining fish cage harani sa lugar na tulos man na nag-report sa indang hipatura. Yung katawan po ng biktima ay naagnas na nung ito ay ma-recover ng MDRM o Bula. Enero 17 kanuhuring mahiling kan sa iyang esposo ang biktima makalis na magpaaram na mapasiring sa harungkan sa iyang pinsan na nasa ibong sanang salog. Pigtutubudan man na inanod ang biktima sa samako asa nasabing porsyon. Sa mga tagapagdangog po and sa mga presidente na arani po sa salog o ilog. So di po kita basta-basta malangoy, magbatloy sa salog. Ini po hararom to bunsod po kang paguran. Ngunyan sa mga masunod na daw kita po under kang lanin niya. Naiuli naman ang bangkay kan biktima sa iyang mga kapamilya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.